Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 23. Saan nga iparamag ti manakem a tao ti ammuna, ngem ti maag ibutaktak na ti kina ignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalpasan ti klase yo, Camille? When Lloyd, kalkalpas din ang udya subject mi, isong agawid akmeten. Sika ngay, Nalpas man ti klasik. At dapay ko mamaod ya subject mi ita. Ngam, awan ngamin ti instructor mi. kasta? Isong agawid akmaten Awan gayam. No kayat mo. Sakbay nga agawid ka. Inta pa agmerienda. Ilibre ka. Ha? Sigurado ka? Ilibre na? Wen Camille. Ilibre ka iti merienda. Isong amay kan. Okay, sumurot ak ngarod kan ka. Ang mga no ibabawin pa iti panangilibrem kanya. Adda kayong matgayam dito'y parke. Kat, maya ti pa nagmeriendayo Baya ti pa nagsarsarita yo. Ay, wan mo na. Inawis na kami ni Lloyd. Iso da ito imanugot akmeten Kakaysuna nga adda gilibre iti merienda. Kat sikangay mo na. Asino ti kaduam dito'y parke? Kaduam kadimat ni Marvin na kaayan ayat mo? Wan, katwak ni Marvin. Ngam napanlabiit gimatang iti merienda. Kasta ka di? Mayat nga rod. Tanagrarana tayo dito'y parke. Wan, Lloyd. Ngam, sabali ti pagtugawan mi kan ni Marvin ngagmerienda. Saan ko ngamin akayat amakadwa ti param magatao? Sige pay ha. Ang mga no agsubli ni Marvin iti nagtugawan mi. Sige, panawan kayon dito Nakapanawan ni Mona. Asino nga tidakdakamatan na aparamag? Kat dudwa talaang mat dito'y nagtugawan ta. Bye-bye amlatan. Santan nga ikaskaso. Alakit din. Ituloy tati agmerienda. Tapno makaawid tamaten. Napanan, apay nga awan ka mo dito nagtugawan ta itay. Nakita ngamin ni Camille. Ti ka-schoolmate ni. Iso aday diyang inasitgak. Kasta? No kahit mo, mapantalangan itayanda. Ijay nga agmerienda. Ay, saanan? Dito italatan. Diyak kayat akasango day jay a Camille. Tapay man. Ay, basta saan ko akayat. Agin lalaing laang day jay. Agin lalaing. Ni, apay anak ko ng tikasta. Kasanumat ngamin. Adala ang tijak na answeran itay iti assignment mi. Ngam, inasitgan nakit din. Kat kunana atulungan na kano. Apay, anya ti pa nagkitkita na kanya. Saan ko nga amo nga aramiden ti ipapaaramid kada kami ti instructor mi? Hay! Talaga ang masuruna. Ay na, magustuhan lakit din ni Camille daytoy ilotlotok. Paborito na ngamin ti adobo adalem ti manok kay. Nanang, kasla na imas day tayo luto yo Anya ka di dayta? Ay na, tay paboritom asidaan daytoy anak ko. Adobo adalem ti manok. Sa akto agkilnat iti ugot ti sayote. Nga isawsaw iti suka ken bugkoong. Maimas kulakot di ti mga nita nanang. Mabisinak paikit din. Kasta aya, sana balay, dandanin maluto daytoy. Agbusog ka, inton madamdam ha. Wan nanang, talaga ang makaadok ti mga nita. Nang runa kat paborito kasi daan, dagita ilutluto yo. Dituyak man pala ang library nga agbasa iti libro. Ado nga min kat ti sample thesis dito Nasken nga agbasa ak. Tapno sa anak to amarigatan. Inton mangrugi kami nga garamid iti thesis mi. Anda ka matgayam dito'y library, Camille. Anya tan aramidam dito'y? Agbasbasa akman iti sample thesis muna. Iti kasta, sa anak to amarigatan into nagthesis tayon. Sika nga
Umay ka kadimat agbasa dito eh. Wan, saan gaya man? Bumulot ak laangan iti libro abasaag. Taijayak laangan classroom nga agbasa. Nga may mayat dito'y library mo na. No ijay nga min classroom, ado tinaariwawa ijay akaadalan ta. Ken may sa, amangan no adda mangus-usar ita ijay classroom tayo. Gaputawan ket nga rod klase tayo ita nga oras. Vacant tayo mat. Di ka man mangisuro, Camil. Nalalaing kakit din nga may ti siya. Ha? Di ta ka man langan. Tsa. Anya lakit din ni Mona. Apay nga taan na pudot ti ulo na kanyak. Hello, Marvin. Busy ka di ita? Saan mat ka di mo na? Apay ka di. Kailiw na ka di manan? Sika talaga. Kuha ngamin. Agpatulong ako makan ka. Ada ngamin activity mi iti pagadalan. Kat amok akabailam nga aramidan daytoy. Unay kalakit din aya. Ado mo ti mabalin mo apagpatulungan na kaadalam. Kas kumakan ni Camille. Nagado a pagpatulungam ko nam. Ngam dayjay pay mat akamil ti mo na adi nakamat mo. No apay mo't nga nakasursuron mula una na diya kaadalam. Nagsingpad tupay. Kan may sa isulang matiyam amok akaadalam. Iso nga iso tinatakamat ko. Basta, masurunak iti dayjay akamil. Iso nga, alakit din Marvin. Umay ka dito balay. Tatulungan nak iti activity. Aday ta. Nalpasan ti Papa aramid mo. Ay, agyaman nak Marvin. Ay, talaga sa anak biddot anak ayan ayat kan ka. Gapot malaksid anataar ka. Mapangnamnamaan ka pa'y. Paspasablugan laksamat. Saan mo't Pudno, ti bagbagak. Alawan mamati akon. Wan kayam. Madamag ko man. Tiyan niya. Apay akagurguram ni Camila kaadalam. Hadda ka di basol nakin ka? Awan mo't kit di. Masurunak lang amin. Gaputa ko namlan asino a perpekto. Saan ko akaya ti kasing ugali na? Iso dayjay ti makagapo. No apay akagurak. Kunamlan kalalaingan. Mapan ka ka din ijay pagadalan, Camel, anak. Wan nana, mapanakon. Adto'y nga rod ti kwartam. Agyaman ak nanang. Ang sobra samat da ito interview, nanang. Awatem kit din, anak ko. Adu mo't tinaganan siya iti panaglaklakok iti karne iti palengke iti kalman. Iso nga awatem kit din daytoy. No saan mo akasapulan tinaduma nga ititid ko, idulin mo. Iti kasta, addan to gastusem inton agkasapulan ka. Alang arod nanang, ket agyaman ak manan na. Idulin ko nga rod ti daddo mga ititadyo. Iti kasta, saan kayon tumanan nga agparikot, inton ado ti babayadan iti pagadalan. Okay ka kadilaan, Camille? Ita-ita pa dito parke. Ngayon saan ka mata na matagtagari? Okay ak lang, Lloyd. Di nakpakadanagan. At ka di parikot mo. Ibagam laeng, barang matulungan ka. Saan matkit di ama ko na aparikot da ito eh. Anya nga minti pampanunuta maya. Niman mo na akaadala. Kanayon anapudot ti ulo na kanyak. Saan ko nga amo no apay? Awan mo ti amok abasol ko kankwana. Nadlaw ko mat nga rod dayta. Hanggang di mo lata ni kaskaso ni Mona. Amangan met no adala ang pagdaldalanan na. Nasaya at matawan ni Camille dito library. Saan ko nga min akayat nga grana kami dito eh. Isu aman manuak lang nga umay dito eh. Saan ko nga min akayat ti ugali day di Camille? Kunamlan ado ti amona. Mangkita ak man kidi iti mabalin ko abasaan a libro dito eh. Ay, dito yak pa'y ngagbalabas iti oras. Apag isuntuin ton madamdama.
Ay, duwa nga oras pa ngamin ti palapsan. Sakbay amang rugi ti maudi a subject mi. Itulog ka din ni Jabalayo, Camille? Wen, Lloyd, awan matan papananta. Gaputan alpas ta matan ang nagmerienda. Isong agawid ta matan. Okay nga, Rod. Kat kasano? Dagasin kan to yung bigat, Hindi kasta. Saan kan nga commute? Nakababayin samat ken ka, Lloyd. Ang mga numataktak ka, gapu kanyak. Si kakit di man. Apay kumamataktakak ngay. Kat agpadalang magtipagadalan ta. Isong awan ti parikot. Kan may sa, agpagayam tamat. Sa bagay matkit di, Alang arod, dagasan naktulaangan inton bigat ijay balay. Urayon ka. Adda ka mo't gaya man, anak ko. At, hindi. Sino day takadwam? Kaayan-ayat mo ka day. Saan ko akayan-ayat ni Lloyd, nanang? Ah, Agpagayam kami laang. Kan, agpada kami iti eskwilaan. Naimbag nga orasyon, Nana. Sak ni Lloyd. ay, kasta mahet barok. Madamdama ka pa'y ngarog nga agawid. Agmerienda ka pa'y Agkape ka. Wanmat ngamin, Lloyd. Agkape ka pa, sakbay nga agawid ka. Sige. Kat agyaman nak. Nana. Ayan nga mutan. Nagbabamanan ti score ko iti exam mi. Ha? Dayjay manin akamil ti kangatuan iti score. Makapasuron ti kastoy. Mona, okay ka kadilaang? Saan ka okay? Panawan nak dito Mabalin mo nga ibaga kanyak no anyaman ti parikot mo. Ang mga nadamay tulong ko. Camille, anya ka diti sekretom. Apay anag nga to dagiti score mo. Tunggal ada exam tayo. Kan saan la aday ta? Kanayon ka pa ang makasungbat ka dagiti damdamagan dagiti instructor tayo. Idinto ta siyak. No kasta damagandak dagiti instructor tayo. Maipapan ka dagiti activity tayo. Dandan ni saan ka makasungbat. Kwa, Mona. Kanayo nak ngamin ngagbasa iti libro. Kan no kasta nga umadanin ti exam tayo, agreprepaso ak. Iso ako nam anangatol at dagiti score ko. Oray siyak mat. Kanayon akmat ngagbasa kan agripaso. Ngamno kasta nga da exam tayo. Nababalat ta dagiti score ko. No kayat mo, Mona. Tulungan ka iti day taparikot mo. Ti kayat ko asawan, isurok kan ka, no kasano ti aramidam. Iti kasta, makafocus ka, iti panagadal mo. Anya ti kunam mo na? Sumurot ka kan ni Camille, iji balay da? Juan Marvin, kaya ko agpatulong ka ni Camille kadagiti project mi. Ne. Itaman pa Wen, talaga nga minamasirib ni Camille. Iso nga umapalakin ko na. Tay ta ka ti makagapo no apaya kas taon ay tiguram ken ko na? Umapal ka iti kinasirib na? Juan, aglonak. Gapo iti apal ko kani Camille. Iso akagora. Ngamita, naamiris ko asaan gayam arumbang aguraot ni Camille. No umapalakan ko na, nasaysaya at langan ngagpatulong akan ko na. Gapo, tanasingpat man. Sigurado ka kadi akayat mo ti sumurot kanyak ijay balay inton panagawid mo na? Juan Camille, sumurotak. Gapo ta sigurado, ado ti masursurok kan ka. Alang arod, apaman amalpas ti klase tayo, agdiretsutan ni ijay balay. Agpaluto akman kininanang iti merienda. Pag merindaan nakpay, Kakaysuna kayat mo ti sumurot ita kanyak. Iso pag meriendaan ka. Gaputa maragsa nak. Italaang ngamin ang makapasyar ka ija balay. Kan italaang nga makapagkuyog ta. Camille, sana ka di akagura? Si kakit dimat. Tanya kumaaga po akagura ka ngay. Alakit din. Umay kan. Mapantan iti classroom tayo.
Umadan ti klase. Ag merienda kayo laeng, Camille, anak ko. Pag merienda umot aday takadwam. Wen nanang. Oh, Mona, saan kang agmabain ha? At to'y ti bananak kiyo. Naimas day to'y. Ni nanang tinagluto. Ohan, Camille. Napsuga kun Kat no adun tinakan ko. Talaga gayam anay mas tiluto yun, Nana Marina. Ay, agyaman nak. Ay, magustuhan ka di laeng balasan ko. Launay, anana. Kanayunak nga ruti umay dito'y balayo. Awan parikot iti dayta Mona. Nasaya at matkit din no kanayon tun nga umay ka dito'y balay. Iti kasta, adda kaduak nga agripaso. Kan agaramid ka dagiti activity di pagadalan. Oh, anya Mona. Nasurutam ka di matlang dagiti insurok kan ka? Owan, Camille. Kat agyaman ha. Isumat lagayam asaanak ang makafocus. Nukasta nga agri-pripaso Gaputa kabayatan nga agri-pripaso Agsel-cellphone mat ngamin. Iso asaan ko matlaang amayulo dagiti basbasa Sana bale. Amom itan ti aramidam. Kat no dapay dagiti pagkapuyam. Ibagam lang kanyak. Nakasaganak at tumulong. Basta lakit di ka bailak. Ulitag man ang tiagyaman kan ka, Camille. Nagsaysayaat ka. Nupay, kanayon anapudot ti ulok kan ka iti kalabas. Saan mo na panunutan day ta Mona? Awan kanyak day jay. Ket, sapay la ko ma. Tagtultulo yan ti kinasingad ta. Wan, Camille. Manipod ita, agpagayam tan. Tidakas nga apal, awan na sayaat nga ibonga na. Imbes nga umapal ka, agaramid ka kit di itinasayaat para itibiyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.